اهلا اهلا اهلا. اهلا حوريه، كي راكي؟ سلام، كما سافا؟ لاباس والله، غير الحمد لله. وانتيا؟ سافا الحمد لله. كي راكم دايرين؟ سافا؟ لا شونس راكم في البلاد. لاباس، حنا رانا بيان، البلاد راهي غايه. وانتوما كيفاش راكم تماك في الغربه مع كورونا ايتو؟ وما تفكرنيش على كورونا وما تزيدوا. انا مانيش نسمع. بون باش ما ناش نسمعوا فيك بيان، باش غرفه الكونترول تزيد لنا في الصوت باش نسمعوا حوريه مليح. فوالا تري بيان. الوغ رانا نسمعوا فيك بارفيتمون بيان. تفضلي، واش تري حوالك؟ بيان. كاش كونفينمون، كاش ودي قلقه؟ ودي غير سكتي والله، رانا مغمومين. شتي الغمه بورتون داروا لكم ان ديكونفينمون ما خرجتيش؟ Non, on n'est pas encore déconfiné, على بالك؟ اه pas encore. داكور. اوكي. Non, on n'est pas encore, jusqu'au 15 décembre. كوميم ها كوميم. كوميم. معليش المؤمن مصاب. حوريه معليش. شوفي حوريه، على بالك اليوم الناس كاع لا يدوموندي، قال لك انا باغي نشوفوا لا كولور تاع عينين تاع حوريه، لا بلاو ولا كيفاش دايرين. ودي راني كيما قال لك بابا، راني نطلق غير في البومبات، ما عندي لا لي جو فيغ لا والو. بصح علاه لي زيو فيغ؟ علاه جاتك في راسك هاد البسودو؟ علاه؟ باسكو بكري شا كنا نديرو؟ كنا نعيطو ان شانتور هكا في التليفون على بلا بال ماسكي. هيا كنا نعيطو له وكي نهضر معاه كاع زعما نضحك عليه ويقول كي يقول لي انت شكون نقول لها حوريه الجبال هكا وقاعد. Très bien. Donc حوريه لي زيو فيغ فريمون تري اكتيف في لي ريزو سوسيو. حبيت نسقسيك فيك لو سوجي تاعنا تاع اليوم سي لا ديفيرونس بين لي ريزو سوسيو ولا رياليتي. est-ce que في لي ريزو سوسيو حوريه لي زيو فيغ اي كريتيكي وكيفاش تو رياجي لي كريتيك تاع الناس؟ Bon, c'est pas نبغي زعما نشكر في روحي. Non, franchement, j'ai pas beaucoup de critiques, alhamdoulilah. الحمد J'ai لله. un très très bon public. وابخي على بالك كي ما ديريش حاجه فولغير ولا حاجه اللي تضر ولا حاجه هكا، t'as pas beaucoup de critiques. Voilà, Tu oui. vois, Oui. tu peux avoir كيما هادو اللي يقولوا لك c'est pas drôle. Bon, après tu peux pas plaire à tout le monde, même si كاع الناس اللي يحبوك c'est normal. Oui. Mais حتى des critiques méchantes et vexantes, non, j'en ai pratiquement pas. الحمد لله الحمد لله. وانا حبيت نسقسيك حوريه، احكي لنا على المشاركه تاعك مع بلا حدود، مصطفى هيمون وحازم وحميد اللي نقول لهم تحيه في السلسله تاع بلا حدود اللي داروها في امريكان وعندها عامين من اللي فاتت. احكي لنا على التجربه تاعك معاهم. C'était على بالك انا بلا حدود كنت نفرج فيهم كي كنا صغار. وي كنا نجوا للبلاد نشرو هذوك لي كاسيت ونشوفوهم في الدار. وي وي. C'était un honneur de travailler avec eux. بصح مهابيل على بالك مع لاج سا سي با روبي. سيرتو مصطفى. لا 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 بصح. T'arrives pas à te concentrer معاهم، على بالك t'arrives pas à te concentrer. من عند بلا حدود رحتي ديريكتومون مع سول كينغ. كيفاش صرا لو كونتاكت؟ comment ils ont pensé à toi؟ Sur le King, en fait, درت un snap. هيا c'était mon anniversaire. قلت لهم انايا j'aimerais bien avoir un cadeau زعما حي فيفا donné عن سول كينغ. Et quelques jours après, داروني une surprise. عطاوني une adresse في باريس parce que انا مسكين في باريس نتكلم جيت l'Allemagne. عطاوني une adresse. Et quand je suis partie là-bas, c'était l'enregistrement du clip de Soul King et j'ai joué dans le clip de Soul King. واو c'était un beau cadeau j'imagine. وي ما تفكرينيش. Et il est très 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 gentil. غني لي شويه الغنيه، على بالي بلي تعرف تغني. غني لي شويه الغنيه تاع سول كينغ.
et des Barbies. Oui. Cette année, machallah, le Mina 120 kilos de Barbie. Wow, Ça devait quand partir même. au mois de mars, comme c'était confiné, bah, du coup c'est... هنا عندي الجراج رهنا من les jouets تاع les enfants. Oui. Donc du coup, Inch'Allah, là, dès qu'ils ouvrent les frontières, et ben, on ramènera ça aux enfants. Je fais ça toute seule, ما نديرش مع une association ou quoi. Ah, Je fais ça d'accord. toute seule. Oui. Parce que je suis comme ça. Amena تاع الناس, j'ai peur. Donc je fais Ok. vraiment Oui. tout toute seule. Je les prends moi-même ou quand il y a beaucoup, je fais appel à un transporteur. Ou Thelma, je les réceptionne et je vais moi-même les distribuer à l'hôpital oncologie pédiatrique تاع وهران تاع الحسي. Ok, donc le sujet تاع اليوم قلت لك c'est les réseaux sociaux la réalité. Est-ce que حورية les yeux verts واش رانا نشوفوا الضحك تمسخير est-ce que tu vis est-ce que هذيك هي la vie quotidienne تاعك ولا راك مخبيه une autre personnalité un peu Non, انا نقول لك لا فيغيتي مريضه من اللي زدت. وبابا يقول لي لبدا يقول لي نورمالمون يعطونا لا بونسيون مسكين مهبوله. Non, je suis j'aime. très joyeuse, très souriante. Même quand ça va pas, ça va. Très bien. Non, الناس هنا في l'Algérie les influenceurs ولا les youtubeurs ولا الناس اللي معروفين ils dévoilent trop leur vie privée. واش رايك انت في هذا le point? Non, moi je vais pas rentrer dans mon intimité. الناس يعرفوا باللي voilà, je suis une maman seule, j'ai 3 enfants, راني نربيهم وحدي. Ça les gens le savent. Et il y en a certaines qui se voient en moi et puis elles sont contentes de voir que voilà, il faut se battre, il faut être une femme forte. Donc il y a des choses que je montre et des choses non, que je montre pas. Ça va être dans les caméras. امبارح درت حفا طلعت حفا جيت هذاك السناب قلت لهم شوفوا عينتوني. هذاك البلان قلب جيت ديغوتي بغيت نبكي. هذه عين عن طريق الانترنت وصلاتك. راك تشوف il est puissant 5G هذا. Exactement. Oui, voilà. Donc واش هي الحاجه المليحه اللي مدوها لك les réseaux sociaux mis à part le public? Franchement, j'ai envie de te dire quand même l'amour du public parce que franchement, je reçois des beaux messages, machallah, vraiment, et je fais de très très belles rencontres. Et après, ce qui est bien, c'est que quand je fais un spectacle et que je mets sur les réseaux, et c'est ça qui me vend les places. Alhamdoulilah, on a toujours vendu toutes les places de spectacle, j'ai toujours joué complet et ça fait chaud au cœur. Tu te dis, c'est bien parce que, tu vois, Anaya, dans mes réseaux, كاينين من العجوزه حتى la petite fille تاع 5 ans. Exactement, oui, ça, Voilà, oui. ça. Et si tu viens à mon spectacle, c'est pareil. Tu vois des enfants qui avec sa grand-mère qui est là, qui rigole, et c'est ça que ça fait plaisir. Moi les réseaux, ça m'a vraiment beaucoup apporté. Et ça et c'est mon travail en fait. فوالا حوريه اكيد تسمعي فينا حوريه بون حنا الوقت ما يقدناش باش نهضروا على كاع كلش عيب كي الهضره معاك صافي بليزير بزاف حلوه قولي لنا بتي مو هكا للبيبليك اللي راه يشوف فيك عن طريق قناه الشروق. Alors je tiens à dire et je le dirai toujours, le public algérien c'est le meilleur public. Wallah vraiment c'est un public fidèle. Qui يقبضوك هكا في الطريق il te lâche plus, tu le vois, on dirait t'es sa sœur ou là ça fait longtemps ما شفتهاش. Vraiment, c'est un public très fidèle et je suis fière et honorée d'être une Algérienne. Et je vous embrasse et merci beaucoup de m'avoir invitée, ça fait vraiment plaisir de penser à moi. Le plaisir est pour nous. كي تدخلي راكي يحلوا معنا لنا دوك لي فروتيير ونرجعوا لبلادنا. ان ان شاء الله كي ترجع تجي لعندنا ديريكتومون هنا وتقعد معنا في بلاطو كوفي تايم وحنا تاني حابين نشوفوك. ونجيب لك الحنه ونربطها لك. ماذا بيا والله. ان شاء الله يعيشك. ميرسي حوريه et le bisou. Merci beaucoup le bisou petit بوسهم لنا وربي يخليهم لك ان شاء الله. امين ميرسي بوكو. يعيشك. سلامه على خير ان شاء الله. بسلامه. سلامه.